uSibewu, sisiduko sam eso, ngokuba ngenye imini nam ndandidukile, kodwa wafika uYesu empilweni yam. Nam nditshaya ipilisi, ndisela utywala, ndinamantombazane, ndicinga uba yinto eyenza uba ube ngumfana leyo, kodwa entliziyweni yam ku-empty, entliziyweni yam kune-void engakwazi ugcwaliswa. Nokuba ndingaya kuleni ipati, nokuba ndingaya kuleni indawo, nokuba ndinganemali, but still intliziyo yam yayi-empty. Sibonisa ngegama leNkosi enamandla. Yesu. Igama lam nguYandela. Yenzani ngaphandliwe. Ndingowalapha eKomani. Ndiyintombazana esindisiweyo ngokuncedwa nguYesu. Ameni. Ndingatsho uba intombazana iyasindiswa incedwe nguYesu. Ameni. Iyasindiswa. Zikhona izinto, Moya oyiNgcwele. Zikhona izinto ezihlupha impilo yayo, kodwa isindiswe, igcinwe nguYesu. Sizaphakamisa uYesu okwazi ukwahlula impilo yakho ezintweni, ngoba akukho ukuguquka ngapha kwangcwaba. UYesu simamkela apha emhlabeni, siphila apha emhlabeni, atshintshe impilo yethu apha emhlabeni, abantu babone. Glory to Jesus. Sizawuphakamisa uYesu. Futhi intombazana kayiboneli noba inabantwana abahlanu. Uyafika ayizanise impilo yakhe, utshintshe ubomi bakhe. Uyasindisa umama, uyasindisa umntu omtsha, uyasindisa umntwana. Hayi, uYesu nguye yethu kumkani yozuko. Amen. Namhlanje mayitshintshe impilo yakho, atshintshe isimo sakho, aphilise wena. Uthi noma ungene kuwugula, ubuzamkelela uYesu, afike kukuphila kuwe. Uyasindisa uYesu. Hallelujah. Amen. Ndiyabulisa, Komani. Sebenzisa ii-drugs. Jesus. Abantu abanintsi bandazi ngo-ish. Ndandifumaneka kulesekile nam ndisebenzisa ii-drugs, ndandimosha abantu. Kodwa ngelanga elilodwa wandinceda uYesu. Siyabonga. Ndazinceda Siyabonga. ngokuphakamisa isandla ndimamkele. Ndamamkela uYesu, yatshintsha impilo yam. Oh Baba, ndiyabonga. Nawe ungeza, mntakwethu, kamandi uyandazi uba ndandinjani, ndandihlala nawe apha. Yiza uzowuthatha uYesu. uYesu uyanceda. Lord uYesu. Ndandihamba zonke iindawo, kodwa zange ndincedakale. Ndancedakala ngokufumana uYesu. Yes, Lord. Yiza nawe, isango lisavulekile. Hallelujah. Ngegama leNkosi uYesu. Hallelujah. Lo uthethayo uphumla. Uyazalwa kwaMentori. Bakhona abamaziyo eKomani. Uphumla wazamkelela uYesu, usindisiwe. Impilo yakhe yabanjwa sisandla esinamandla. Hallelujah. Wafika uYesu wazinzisa ingqondo yentombazana. Hallelujah. Namhlanje nge-16 kaJuni, usuku. Uyamsindisa umntomtsha, uyamsindisa ubhuti, uyamsindisa umama, uyamsindisa notata. Sizamisele Yesu ukuthi uzamkelele nawe. Hallelujah. Ube ufika kuye uyayipholisa ingqondo. Haleluya. Hallelujah. Sesikhona eKomani singabantu abatsha sizomemeza. Uyabuya uYesu. Uyabuya uYesu. Hallelujah. Uyabuya uYesu. Sithathele nawe. Ngomhla wokugweba olu suku lusazawuvezwa phambi kwakho. Hallelujah. Ubuzwa uba awuzange uve na. Sikhona sizolanda imiphefumlo yabalahlekayo. Hallelujah. Sesikhona eKomani intombazana iyemphilela uYesu. Amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu. Mntakwethu kudala ulila, sondela dadethu, kudala ulila. Namhlanje ifikile impendulo yakho. Oh, hallelujah. Hallelujah. Komani nantsi impendulo, Queenstown nantsi impendulo. Jesus Christ is the answer. Jesus Christ is the answer. Queenstown, Jesus Christ is the answer. Hallelujah. Hallelujah. Sondela, ayisondela, sondela, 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 ayisondela. Uzwacima umbhalo okudala ubhaliwe kuwo namhlanje uzocima ngegazi lakhe.